Ô Seigneur, mon guérisseur, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur ouvert. Les batailles de mon esprit m'ont épuisé, les tempêtes dans mon âme ont fait rage, mais je sais que tu es le calme au milieu de chaque tempête. Je t'élève chaque partie de moi. Guéris mon esprit des tourments de l'anxiété, de la peur et du désespoir. Ta parole dans Philippiens 4:7 promet une paix qui dépasse toute compréhension, et je suis ici pour la recevoir maintenant. Qu'elle remplisse mon être, me protège et m'ancre dans la vérité de qui tu es. Guéris mon corps, Seigneur. Je déclare la vie et la vitalité dans chaque cellule, chaque organe et chaque système. Que mon corps devienne un témoignage vivant de ton pouvoir créateur et restaurateur. Guéris mon esprit, Seigneur. Là où il y a de vieilles blessures, lave-moi avec ta miséricorde. Là où il y a de la honte, parle ta vérité. Là où il y a de l'absence de pardon, remplis-moi de ton amour. Restaure la joie de mon salut et rends-moi entier. Seigneur, je me tourne vers tes promesses infaillibles. Comme le dit le psaume 32, Seigneur mon Dieu, je t'ai appelé à l'aide et tu m'as guéri. Je déclare cela comme ma réalité aujourd'hui. Même au milieu de cette bataille, je choisis d'adorer. Je n'attendrai pas que la guérison soit visible pour t'exalter, car je sais que tu agis maintenant. Ma guérison ne sera pas seulement une bénédiction privée, elle sera une proclamation publique de ton pouvoir. Seigneur, guéris-moi des batailles de l'esprit. L'anxiété, la peur, la dépression et le désespoir ne régneront pas sur moi. Ta parole dans Philippiens 4:7 promet que la paix de Dieu, qui dépasse toute intelligence, gardera mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. J'invite cette paix à m'envahir dès maintenant. Qu'elle fasse taire chaque pensée troublante. Qu'elle calme chaque tempête dans mes émotions et qu'elle m'ancre fermement dans ton amour. Seigneur, guéris mon esprit pour qu'il soit clair, lucide et rempli de vérité. Père, je parle la vie dans chaque partie de mon corps. Je déclare que mon cœur est fort, mes poumons sont clairs, mes os sont pleins de force, mon sang est pur, mon système immunitaire est entier, mes nerfs sont calmes, ma peau est renouvelée et mes organes fonctionnent dans un ordre divin. Je commande que chaque dysfonctionnement soit corrigé, chaque déséquilibre rétabli et chaque faiblesse renforcée par le pouvoir du Saint-Esprit. Seigneur, guéris-moi et fais que mon corps devienne un témoignage de ton pouvoir créateur. Seigneur, guéris-moi dans mon esprit. Là où le péché a laissé des cicatrices, que ta miséricorde me purifie. Là où la culpabilité a persisté, que ta grâce me recouvre. Là où la honte a soufflé des mensonges, que ta vérité parle plus fort. Lave-moi complètement et rends-moi entier. Restaure en moi la joie de ton salut et renouvelle un esprit droit en moi. Guéris-moi de l'amertume, du manque de pardon, du ressentiment et de tout poids qui m'a freiné. Je libère toute offense et je choisis de marcher dans l'amour, car l'amour est l'atmosphère où la guérison coule librement. Seigneur, je regarde tes promesses et je vois que tu ne faillis jamais. Le psaume 32 dit, Seigneur mon Dieu, je t'ai appelé à l'aide et tu m'as guéri. C'est ma déclaration. J'appelle et tu guéris. Je crie et tu réponds. Je cherche et je trouve. Je frappe et la porte est ouverte. Ma guérison ne dépend pas des sentiments ou du temps. Elle repose sur ta parole inébranlable. Merci Seigneur d'être fidèle à tes promesses. Seigneur, j'élève des chants de louange même au milieu de la bataille. Je n'attendrai pas que la guérison soit visible pour t'adorer. J'adorerai maintenant, car je sais que tu agis même quand je ne peux pas le voir. Je lèverai ma voix et déclarerai que tu es bon, que ta miséricorde dure à jamais et que ta fidélité atteint les cieux. Ma guérison ne sera pas seulement une bénédiction privée. Elle sera un témoignage public de ton pouvoir, et je la proclamerai avec audace afin que d'autres croient. Seigneur, je te remercie pour ce que tu as déjà fait. Je te remercie pour la guérison qui a commencé, la force qui est revenue et la paix qui a rempli mon cœur. Mais je te remercie aussi pour ce qui se déroule encore, pour les couches de restauration que tu fais apparaître jour après jour. La guérison n'est pas seulement un moment. C'est un processus, un chemin, un témoignage en mouvement. Et j'accueille ce chemin avec gratitude et foi, sachant que celui qui a commencé une bonne œuvre en moi l'amènera à son accomplissement. Père, je déclare que chaque cellule de mon corps est alignée sur ta parole. Que la vie de Jésus circule dans mon sang. Que son pouvoir de résurrection anime mon corps mortel, et que l'Esprit qui a ressuscité Christ des morts apporte une vitalité complète à mon être. Romains 8h11 dit, si l'Esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ Jésus d'entre les morts donnera aussi la vie à vos corps mortels par son Esprit qui habite en vous. Seigneur,
je m'accroche à cette vérité. Le même esprit qui a ressuscité Jésus vit en moi, donnant vie, force et intégrité à chaque partie de moi. Seigneur, je te demande de me guérir de chaque fardeau invisible. Parfois, ce n'est pas seulement la douleur physique, mais le poids invisible du désespoir qui m'affaiblit. Guéris-moi du découragement. Guéris-moi des mensonges de l'ennemi qui disent que la guérison ne viendra jamais. Guéris-moi du désespoir qui essaie de voler ma joie. Restaure mon espérance comme l'aigle qui plane au-dessus des tempêtes. Rappelle-moi que même lorsque les nuages m'entourent, le soleil brille encore au-dessus. Et en temps voulu, je m'élèverai dans la lumière de la percée. Seigneur Jésus, tu es le pain de vie, et tu as dit dans Jean 6h35, « Celui qui vient à moi n'aura jamais faim, et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. » Créons une vague de louanges et d'accords. Tapez Amen et partagez la gloire. Aujourd'hui, je viens à toi affamé de guérison, assoiffé de restauration. Remplis-moi jusqu'à ce que je déborde. Satisfais-moi de l'abondance de ta présence. Nourris-moi avec le pain vivant du ciel qui apporte la guérison à mon âme et la force à mon corps. Je ne regarderai ailleurs, car toi seul es ma source. Saint-Esprit, prends le contrôle de mon atmosphère. Que chaque environnement autour de moi soit rempli de ta présence guérissante. Que ma maison devienne un lieu de paix où la maladie ne peut habiter. Que chaque pièce soit saturée du parfum du Christ. Que les murs résonnent de louanges. Que l'air soit rempli de ta gloire. Et que l'atmosphère même témoigne que le Seigneur habite ici. Tout esprit d'infirmité, toute présence impure, toute trace d'obscurité doit fuir, car là où est l'Esprit du Seigneur, il y a liberté. Seigneur, je t'élève les moments où j'ai eu envie d'abandonner quand la douleur était trop forte, quand les nuits étaient trop longues, quand les prières semblaient sans réponse. Mais aujourd'hui, je regarde en arrière et je vois que même dans ces moments, tu me portais. Ta grâce me soutenait. Ton esprit me consolait. Et ton amour ne m'a jamais quitté. Merci Seigneur que même lorsque j'étais faible, tu étais fort. Même lorsque je doutais, tu es resté fidèle. Même lorsque je me sentais brisé, tu me réparais morceau par morceau. Seigneur, guéris-moi de toute cause profonde de maladie. S'il y a quelque chose dans mon corps qui est déréglé, corrige-le. S'il y a des toxines, élimine-les. S'il y a des cellules endommagées, restaure-les. S'il y a un déséquilibre, rétablis l'alignement. Va plus loin que les symptômes, Seigneur, et guéris la source même. Tu vois ce que les médecins ne peuvent voir. Tu comprends ce que la médecine ne peut comprendre, et tu peux réparer ce qu'aucun chirurgien ne peut toucher. Guéris-moi complètement, Seigneur, car rien n'est caché à tes yeux. Père, je m'appuie sur le psaume 91, 10, qui dit « Aucun malheur ne t'atteindra, et aucune plaie n'approchera de ta demeure. » Je déclare qu'aucune peste, aucune maladie, aucune infection, aucun virus et aucune affliction n'aura de pouvoir sur moi. Je suis couvert par le sang de Jésus, protégé par les anges du Seigneur, et caché dans le lieu secret du Très-Haut. Seigneur, je reçois l'immunité divine, la force divine et la protection divine. Seigneur, guéris les endroits cachés dans mes émotions qui ont pu ouvrir la porte à la maladie. Si l'amertume, le manque de pardon ou le stress m'ont affaibli, je dépose tout à tes pieds. Je libère toute rancune. Je pardonne chaque offense. Je laisse partir toute blessure. Remplis-moi plutôt de ton amour, de ta joie et de ta paix. Proverbe 17h22 dit, « Un cœur joyeux est un bon remède, mais un esprit abattu dessèche les os. » Seigneur, donne-moi un cœur joyeux qui devienne un remède de guérison en moi. Restaure le rire sur mes lèvres, la paix dans mon âme et la joie sur mon visage. Seigneur, je prie pour mon avenir. Que mes jours soient longs, sains et fructueux. Que je remplisse chaque mission que tu as pour moi. Que rien ne soit interrompu par la maladie ou le mal. Comme David l'a déclaré dans le psaume 118, 17, « Je ne mourrai pas, mais je vivrai et je raconterai les œuvres du Seigneur, je déclare cela sur ma vie. Je vivrai. Je témoignerai. Je glorifierai ton nom à travers chaque saison. Seigneur, guéris-moi de telle manière que je ne retourne jamais à la maladie. Que ma guérison soit permanente, ma restauration durable et mon intégrité assurée. Ferme toutes les portes que l'ennemi a utilisées. Scelle chaque ouverture par le sang de Jésus. Entoure-moi de ton feu protecteur afin que l'affliction ne se lève pas une seconde fois. Père, je t'exalte même maintenant avant que la guérison complète ne soit visible. La louange est mon arme. La louange est ma déclaration. La louange est ma preuve de foi.
J'élève ma voix et je t'exalte comme Jéhovah Rapha, le Seigneur mon guérisseur. Tu mérites la gloire. Tu mérites l'honneur. Tu mérites l'adoration. Même dans ma douleur, je t'exalterai. Même dans mon attente, je t'adorerai. Même dans ma faiblesse, je lèverai les mains, car tu es digne, Seigneur, et tu es fidèle. Père, je scelle chaque prière que j'ai faite jusqu'ici par le précieux sang de Jésus. Chaque parole de foi, chaque déclaration de guérison, chaque cri du fond de mon âme, je les place au pied de la croix où ton alliance a été établie. Que rien ne se perde. Que rien ne soit empêché. Que rien ne soit volé. Que chaque parole soit établie dans le ciel et manifestée sur la terre. Seigneur, je crois que ce que j'ai parlé par la foi est déjà une réalité dans l'invisible, et bientôt cela se révélera pleinement dans le naturel. Seigneur, j'entre dans l'autorité que tu m'as donnée comme enfant de Dieu. Tu as dit dans Luc 10h19, « Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. » Je m'appuie sur cette promesse. Je déclare que la maladie n'a aucune autorité sur moi. La maladie n'a aucun pouvoir de rester dans mon corps. La douleur n'a aucun droit de me tourmenter. L'ennemi n'a aucun droit légal. Par l'autorité de Jésus, je commande à toute maladie, toute affliction, toute racine d'infirmité de me quitter maintenant au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, je t'implore de me saturer de ta présence jusqu'à ce qu'aucune opposition ne puisse subsister. Là où ta lumière brille, les ténèbres ne peuvent rester. Là où ton esprit coule, l'oppression doit fuir. Là où ta parole est établie, les mensonges sont brisés. Que ta lumière brille en moi. Que ton esprit déborde en moi. Que ta parole prenne racine profondément en moi jusqu'à ce que la guérison ne soit pas seulement ce que je reçois mais ce que je suis en Christ. Père, je te remercie car non seulement tu guéris, mais tu rends aussi entier. Être entier signifie que rien ne manque, rien n'est brisé, rien ne fait défaut. Si vous croyez au pouvoir de la prière et de la déclaration, remplissez cette section de commentaires avec un Amen. Seigneur, rends-moi entier. Restaure les années que l'ennemi a volées. Restaure la force que la maladie a prise. Restaure la joie que la douleur a voulu détruire. Restaure les rêves que le découragement a tenté d'enterrer. Restaure la vision que la peur a tenté d'obscurcir. Restaure les relations que la brisure a essayé de séparer. Restaure-moi complètement, Seigneur, car ta volonté est toujours la restauration. Seigneur Jésus, tu as guéri le paralytique qui a été descendu par le toit non seulement en lui pardonnant ses péchés, mais aussi en lui commandant de se lever et de marcher. De la même manière, je te demande de parler à chaque zone paralysée de ma vie. Là où ma foi a été faible, qu'elle s'élève. Là où mon corps a été lent, qu'il s'active. Là où mes rêves ont été dormants, qu'il s'éveille. Là où mon esprit a été fatigué, qu'il s'élève. Permets-moi de me lever de chaque tapis de limitation et de marcher dans la plénitude de ton pouvoir. Saint-Esprit, je t'implore d'oindre mon esprit avec la paix. Parfois, la plus grande bataille n'est pas dans le corps mais dans les pensées. L'anxiété, la peur et les attentes négatives essaient d'envahir comme des vagues. Mais je déclare l'Esprit de Christ sur moi-même. Je revais le casque du salut pour garder mes pensées. Je prends chaque mensonge captif et le rends obéissant à Christ. Que mon imagination soit remplie de visions de guérison, de plénitude et de destinée. Que mes pensées soient remplies de gratitude, de louange et de vérité. Que mon esprit devienne un terrain fertile pour la foi, et non pour la peur. Seigneur, guéris-moi du poids des erreurs passées. Parfois, la culpabilité murmure que je mérite cette affliction. Mais je fais taire ce mensonge avec la vérité de la croix. Tu as pris mon châtiment. Tu as porté ma honte. Tu as supporté mon jugement. Je suis pardonné, racheté et libre. Il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Seigneur, j'embrasse pleinement ta miséricorde, et je refuse de laisser la condamnation me lier. Guéris-moi de l'intérieur afin que chaque partie de moi sache que je suis aimé, pardonné et accepté. Seigneur, guéris-moi de chaque chaîne invisible. Brise toute malédiction générationnelle. Arrache toute graine d'infirmité et fais taire chaque voie d'affliction qui essaie de passer dans ma lignée familiale. Je déclare que le sang de Jésus coule dans mes veines et m'a séparé de toute malédiction. Je déclare que je suis greffé dans une nouvelle lignée de sang, la lignée du Christ. Mon héritage est la bénédiction, non la malédiction. La vie, non la mort. La santé, non la maladie. Père,
je crie à ta miséricorde car je sais que la guérison ne se mérite pas, elle est donnée par la grâce. Tout comme la femme syrophénicienne qui a supplié pour des miettes et a trouvé un miracle, je viens humblement devant toi sachant que même le plus petit contact de ta miséricorde est plus puissant que le plus grand effort de l'homme. Mais Seigneur, tu ne m'as pas seulement donné des miettes, tu m'as donné le pain de vie. Tu ne m'as pas seulement offert des gouttes, tu m'as donné des fleuves. Tu n'as pas seulement étendu une main, tu m'as embrassé pleinement. Alors je reçois en plénitude, et non en partie. Seigneur, je t'implore de me conduire plus profondément dans l'intimité avec toi à travers ce parcours de guérison. Que cela ne concerne pas seulement la suppression de la douleur, mais l'augmentation de la relation. Permets-moi de te connaître davantage, de t'aimer davantage et de marcher plus près de toi que jamais auparavant. Que cette vallée devienne le lieu où j'entends ta voix plus clairement, où j'expérimente ta présence plus profondément, et où je t'accorde ma confiance plus complètement. Seigneur, j'élève ma louange car tu le mérites. Tu es mon guérisseur, mais au-delà de cela, tu es mon Seigneur, mon Sauveur, mon ami, mon Père, mon tout. Je t'exalte non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es amour. Tu es lumière. Tu es vie. Tu es fidèle. Tu es saint. Tu es bon. Et mon âme bénira ton nom pour toujours. Guéris-moi, ô Seigneur, et je serai guéri. Sauve-moi et je serai sauvé. Car tu es ma louange. Ces paroles ne sont pas seulement ma prière. Elles sont devenues l'hymne de ma vie, l'encre de mon âme et le rythme de mes jours. Chaque fois que je les prononce, je me rappelle que la guérison n'est pas une possibilité mais une certitude lorsqu'elle vient de toi. Le salut n'est pas une chance mais une garantie lorsqu'il est donné par toi. Ma louange ne dépend pas des circonstances mais repose sur qui tu es. Père, je viens devant toi avec la conscience que la guérison est plus que l'absence de douleur. C'est la restauration de la vie, le renouvellement de la joie et l'accomplissement de tes promesses. La guérison touche chaque partie de moi, mon corps, mon âme, mon esprit, mes relations, mes finances et ma destinée. La guérison est la plénitude. Et la plénitude ne se trouve qu'en toi. Alors Seigneur, j'ouvre chaque chambre de mon cœur, chaque lieu caché en moi, chaque recoin brisé de mon être, et je t'implore de me remplir de ta présence guérissante jusqu'à ce que je sois rendu entier. Seigneur, je te remercie car tu as déjà commencé l'œuvre. Je vois des aperçus de force revenant, d'espérance s'élevant et de paix remplissant mon être. Mais je demande encore, non pas par ingratitude, mais parce que je sais que tu es un Dieu d'abondance. Tu ne donnes pas des bénédictions à moitié. Tu ne t'arrêtes pas à une restauration partielle. Tu finis ce que tu commences. Tu accomplis ce que tu commences. Alors je demande la guérison complète, la restauration totale et l'intégrité entière. Qu'il ne manque rien, qu'il ne soit rien de brisé, qu'aucune œuvre ne reste inachevée. Seigneur Jésus, tu as dit dans Jean 10h10, le voleur ne vient que pour dérober, tuer et détruire. Mais je suis venu afin qu'ils aient la vie et qu'ils l'aient en abondance. La maladie est un voleur. La douleur est un destructeur. Mais tu es venu donner la vie et une vie abondante, débordante et victorieuse. Seigneur, je rejette tout ce que le voleur a tenté de planter dans ma vie, et j'embrasse la vie abondante que tu es venu donner. Que chaque jour soit rempli de ta vitalité. Que chaque pas soit plein de ta force. Que chaque souffle témoigne de ta bonté. Saint-Esprit, viens et plane au-dessus de moi, tout comme tu as plané sur les eaux dans la Genèse 1h2, apportant l'ordre au chaos et la lumière aux ténèbres. Plane sur moi maintenant. Là où il y a eu désordre dans mon corps, apporte l'ordre. Là où il y a eu confusion dans mon esprit, apporte la clarté. Là où il y a eu peur dans mon cœur, apporte la paix. Là où il y a eu faiblesse dans mon esprit, apporte la force. Que ton pouvoir créateur agisse en moi jusqu'à ce que je sois pleinement aligné avec le plan parfait du ciel. Seigneur, guéris-moi de la fatigue qui vient de l'attente. Parfois, le chemin semble long. Les nuits sont lourdes et les prières prennent du temps pour se manifester. Mais je sais que tu ne retardes pas, tu agis d'une manière que je ne peux voir. Tout comme la réponse à Daniel a été délivrée dès le premier jour, je crois que ma guérison a déjà été envoyée. La manifestation peut être retardée, mais elle n'est pas refusée. Seigneur, fortifie-moi dans l'attente. Que ma foi ne vacille pas. Que ma louange ne faiblisse pas. Que mes yeux restent fixés sur toi. Seigneur, je prie pour un échange divin. Prends ma faiblesse et donne-moi ta force. Prends ma maladie et donne-moi ta santé. Prends ma peur et donne-moi ton courage. Prends mon chagrin et donne-moi ta joie.
Prends mon désespoir et donne-moi ton espérance. Prends ma douleur et donne-moi ta paix. Je dépose tout à tes pieds, et je reçois de tes mains l'abondance de la grâce, le don de la justice et le débordement de guérison que toi seul peux donner. Père, je m'appuie sur la promesse du psaume 118, 17. Je ne mourrai pas mais je vivrai et je raconterai les œuvres du Seigneur. C'est ma déclaration sur ma vie. La mort ne me coupera pas la route. La maladie ne me détruira pas, et la douleur ne me définira pas. Je vivrai pour t'exalter, je vivrai pour témoigner de ta bonté, je vivrai pour déclarer tes merveilles aux générations. Seigneur, allonge mes jours, fortifie mon corps et remplis ma bouche de témoignages qui glorifient ton nom. Seigneur, je t'implore de guérir les batailles invisibles. Guéris-moi de l'anxiété qui murmure des mensonges dans la nuit. Guéris-moi de la dépression qui cherche à m'alourdir. Guéris-moi de la peur qui tente de me paralyser. Guéris-moi du stress qui pèse sur mon cœur. Que ta paix, qui dépasse toute intelligence, garde mon cœur et mon esprit en Jésus-Christ. Que la joie soit ma force. Que l'espérance soit mon ancre. Que l'amour soit l'atmosphère dans laquelle je vis. Seigneur, je déclare sur moi-même que par les meurtrissures de Jésus, je suis guéri. Ésaïe 53, 5 est ma promesse d'alliance. Chaque coup que tu as enduré était pour ma plénitude. Chaque blessure que tu as portée était pour ma guérison. Chaque goutte de sang que tu as versée était pour ma restauration. Seigneur, je refuse que ce sacrifice soit vain. Je le réclame. Je le reçois. Je m'y appuie. Je le déclare. Par tes meurtrissures, je suis guéri. Saint-Esprit, que la guérison coule non seulement en moi mais aussi à travers moi. Fais de moi un porteur de ta présence guérissante. Que mes paroles apportent la vie. Que mon toucher apporte le réconfort. Que mes prières apportent la percée pour les autres. Utilise mon histoire, mon témoignage, mon parcours comme canal d'espérance pour ceux qui souffrent. Que ma vie montre aux autres Jésus le grand médecin, le baume de Galade, la résurrection et la vie. Seigneur, guéris aussi mon foyer. Que ma guérison devienne une porte pour la guérison dans ma famille. Touche chaque membre avec ton pouvoir. Que la maladie fuit de ma maison. Que la paix règne dans chaque pièce. Que la joie remplisse l'atmosphère. Que la protection nous entoure comme un bouclier. Seigneur, bénis ma maison avec la santé, la plénitude et ta présence constante. Seigneur, je t'implore non seulement pour la guérison, mais aussi pour la force de bien la gérer. Une fois que tu m'auras guéri, permets-moi de marcher avec sagesse pour la maintenir. Enseigne-moi à prendre soin de mon corps comme ton temple. Enseigne-moi à me reposer, à me nourrir, à marcher dans la discipline et à t'honorer dans chaque choix. Que je ne retourne pas aux anciennes habitudes qui me nuisent. Que je marche dans la sagesse de l'Esprit qui soutient le miracle que tu as donné. Père, je prie contre tout esprit de récurrence. Je déclare que l'affliction ne se lèvera pas une seconde fois. Ce que tu guéris est guéri pour toujours. Ce que tu restaures est restauré de manière permanente. Ce que tu délivres est délivré complètement. Seigneur, que ma guérison soit durable, que ma restauration soit éternelle et que mon témoignage soit inébranlable. Père, je te remercie de m'avoir écouté. Du premier cri de mon cœur au dernier mot de cette prière, tu as été attentif à moi. Tu t'es penché pour écouter. Tu as recueilli chaque larme dans ta coupe. Tu as enregistré chaque gémissement dans ton livre. Rien n'a été perdu. Rien n'a été ignoré. Rien n'a été négligé. Tu es le Dieu qui voit, le Dieu qui entend, le Dieu qui répond. Seigneur, je repose dans l'assurance que ma guérison est sécurisée en toi. Je ne peux pas toujours la voir immédiatement. Je ne peux pas toujours la ressentir instantanément, mais je sais sans aucun doute qu'elle est accomplie parce que ta parole l'a déclarée. La guérison n'est pas une question. C'est une promesse. Le salut n'est pas une possibilité. C'est une certitude. La restauration n'est pas un rêve. C'est une réalité d'alliance. Seigneur, j'embrasse cette réalité avec les deux bras de la foi et je refuse de lâcher prise jusqu'à ce que chaque partie de ma vie brille de la preuve de ton pouvoir. Seigneur Jésus, tu es mon guérisseur. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Tu as touché les lépreux et ils ont été purifiés. Tu as ouvert les yeux des aveugles et ils ont vu. Tu as commandé aux boiteux de se lever et ils ont marché. Tu as appelé Lazare hors du tombeau et il est sorti vivant, et tu continues de faire de même aujourd'hui. Seigneur, je crois que ce que tu as fait alors,
tu le fais maintenant, et tu continueras de le faire pour tous ceux qui invoquent ton nom. Merci, Jésus, d'être mon guérisseur personnel, mon grand médecin, mon baume de Galade. Saint-Esprit, je te remercie d'être mon consolateur, mon aide et mon compagnon constant tout au long de ce parcours. Quand mon corps était faible, tu m'as fortifié. Quand mon âme était fatiguée, tu m'as réconforté. Quand ma foi vacillait, tu m'as relevé. Quand mon esprit était obscurci, tu m'as donné la clarté. Quand mes nuits étaient longues, tu as soufflé la paix dans mon cœur. Merci de ne jamais m'avoir quitté, de ne jamais m'avoir abandonné et de ne jamais renoncer à moi. Seigneur, je déclare que la guérison a touché chaque partie de moi. Mon corps est restauré. Mon esprit est renouvelé. Mon cœur est entier. Mon esprit est élevé. Je ne suis plus lié par la peur, plus enchaîné par la maladie, plus oppressé par le désespoir. Je suis libre. Je suis entier. Je suis guéri parce que le Fils m'a libéré. Et celui que le Fils libère est vraiment libre. Père, je scelle cette prière par des actions de grâce. Je n'attendrai pas que la manifestation soit complète pour t'exalter. Je t'exalterai maintenant parce que la foi loue avant de voir. La foi se réjouit avant de ressentir. La foi célèbre avant de toucher. Je t'exalte pour le miracle déjà en cours. Je t'exalte pour le témoignage déjà écrit. Je t'exalte pour la percée déjà libérée. Je t'exalte parce que tu es fidèle et que tu ne peux pas échouer. Seigneur, que cette guérison ne soit pas seulement pour moi mais aussi à travers moi. Que ma vie devienne un témoignage qui guide les autres vers toi. Que mon histoire apporte l'espérance aux désespérés, la foi aux douteux, la force aux fatigués et le courage aux craintifs. Que je porte la guérison dans mes paroles, dans mes prières, dans mon toucher, dans ma présence, car je suis rempli de ton esprit. Fais de moi un instrument de guérison dans ce monde brisé, un porteur de ton pouvoir, un témoin de ton amour. Seigneur, je consacre mon avenir à toi. Je marcherai dans la santé. Je vivrai dans la force. Je brillerai de ta gloire. Je ne vivrai pas dans la peur du retour de la maladie, car l'affliction ne se lèvera pas une seconde fois. Je ne redouterai pas demain, car mon demain est tenu dans tes mains. Je ne serai pas anxieux pour l'avenir, car mon avenir est sécurisé par le sang de Jésus. Seigneur, je vivrai pour déclarer tes œuvres. Je témoignerai de ta bonté. Je chanterai ta fidélité tous les jours de ma vie. Père, j'élève ma louange une dernière fois dans cette prière, car tu es ma louange. Tu es la raison pour laquelle je chante, la raison pour laquelle j'espère, la raison pour laquelle je vis. Tu es la mélodie dans mon cœur, la joie dans mon âme, la force dans mon corps. Ma louange ne s'arrêtera jamais parce que tu ne cesses jamais d'être digne. Mon adoration ne cessera jamais parce que tu ne cesses jamais d'être saint. Ma reconnaissance ne prendra jamais fin parce que tes miséricordes ne prennent jamais fin. Alors, Seigneur, je conclus cette prière non pas avec le doute mais avec la foi, non pas avec la faiblesse mais avec la force, non pas avec la peur mais avec la confiance, non pas avec le chagrin mais avec la joie. Je la conclus en disant encore, guéris-moi, ô Seigneur, et je serai guéri. Sauve-moi, et je serai sauvé, car tu es ma louange. C'est le sceau sur ma vie, l'hymne de mes jours, la confession de mes lèvres, la foi de mon cœur et le chant de mon âme. Au puissant nom de Jésus, je prie. Amen. Si cette prière t'a béni, nous t'invitons à t'abonner à notre chaîne et à activer la cloche pour rester connecté à notre famille grandissante. Partage cette vidéo avec tes proches et amis afin qu'ensemble nous soyons un canal de bénédiction pour beaucoup. Cette chaîne appartient à nous tous comme une famille en Christ. Chaque partage permet de toucher plus de cœurs avec la parole de Dieu. Nous t'encourageons aussi à laisser tes sujets de prière dans les commentaires afin que nous puissions nous unir dans la foi et prier les uns pour les autres. Si tu ressens dans ton cœur de soutenir cette chaîne, tu peux rejoindre notre programme de membres. Merci pour ton amour et ton soutien. Que le Seigneur te bénisse abondamment.